Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ Буряад драмын театрта Алексей Арбузовай зохёол дээрэ үндэһэлэн «Далайн эрье дээрэ» гэһэн зүжэг Олег Юмовай ударидалга доро харагшадта январиин 17, 18-най үдэрнүүдтэ дурадхагдахань. Юундэ бидэн «Далайн эрье дээрэ» гэжэ нэрлээбди гэхэдэ, эндэ боложо байһан үйлэ ябадалынь далайн эрье дээрэ болоно. Рижский залив гэжэ хэлэхэдэ болохо. Тиигээд энэ мүн лэ далай бэшэ, энэшни далай ямар удхатай бэ гэхэдэ, далайшни баһал нэгэ дүрэ шэнги энэ зүжэгтэ. Далайшни иигээд эд хоёрые тэрэ һанаа зобоһон юумэнүүдынь шагнаад байна, эд хоёр гансаардаһан хүнүүдые иигээд ниилүүлнэ гэхэ юм даа. Тантай хэлээ ойлголсохо гэжэ хүндэлбэ. Юун тухай үгые ойлголсохо ёһотойбибди? Ямар хэрэгүүд тухай? Харыт, энээндэ үшөө минии толгойн орёолто чалмаа. Тус зүжэгэй гол дүрэнүүдые уласаймнай суута зүжэгшэд наадана гэжэ тэмдэглэмээр. Ажабайдалай хүндэ хүшэр туршалгануудые дабажа гараһан хоёр хүнэй хүлеэгдээгүй уулзалга. Энэ зүжэг соо гол геройнуудай 33 хоногой туршада бэе бэедээ дүтэ түрэл болоһон тухай харуулагдана. Халуун шулуу долёоһон даа, ехэ тиимэ нэгэ нүхэрынь ябашоо, хүбүүниинь дайнда алуулаа, ехэ тиимэ нэгэ гайхалтай ажабайдалтай эхэнэр. Тэрэ хүн дайнда һамгадаяа, дайнда байһан байгаа, тиигээд һамгаяа 3 жэл хараагүй, хүдэлхыньшье хараагүй, наһа баршаан алуулһан һамганиинь. Тиигээд лэ 20 жэл гансаараа байна. Зүрхэ сэдьхэлээ хаашье ядалаа. Иимэ дээжэ зүжэгшэдтэй хабаадахада ехэ харюусалгатай гэжэ һананаб. Тиимэһээ үшөөл арга шадалаараа оролдожо хабааданабди. Тиихэдэ энэ зүжэгтэ нэгэшье үгэ хэлэнэгүй. Ганса хатараад лэ, манай гол дүрын доторхи гэхэ юм гү, доторхи залуугайнь наһан гэхэ юм гү, харуулнабди. Тус зүжэгэй премьера январиин 17-ной үдэртэ зүжэгшэнэй мэргэжэлтэ һайндэртэ зорюулагдаһан байна. Энэ һайндэр анха түрүүшынхиеэ байгша ондо тэмдэглэгдэхэнь. Даша Шархунаев, Александр Цыренов, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ.